Hola, me llamo Daniel Espinosa Orihuela. Llevo 28 años trabajando. Trabajaba yo anteriormente en otro taller. Ahora ya me decidí por poner el propio, que ya llevo yo ahorita aquí un año. Y esto me está resultando el trabajo ya hecho por mí mismo, todo mi trabajo. Y ya he logrado poner un taller. Mi experiencia laboral ha sido que siempre este trabajo es muy bonito. Yo les recomiendo, es un oficio muy agradable, a donde toda persona que conocemos y tratamos, más que nada se trata con amabilidad, para que eso mismo también recomienda a uno. Lo que es un trabajo pues honrado, muy socorrido, porque pues, todos gastamos zapatos, ¿verdad? Todos tenemos el desgaste del zapato y lo tenemos que reparar, y yo aquí estoy a sus órdenes. Esto fue Mexicano Promedio, un soñador sin remedio, el motor de México. ¿Pegar y coser? Sí. ¿Pasa el ratito? Pasa el rato, ¿no? Porfa. Mientras, échale. Ya iniciamos porque como que inicié un poquito nervioso. Sí, bueno.